Кояшка үрелеп, зур булып үткән дусларыма татлы сәламнарымды җиткерәм. Хәлләрегез ничек? Яхшы гына. Йыелышып беттегезме? Афариндар. Улайһа йәләккәйдәрем, әйдәгез әле. Тәмле, татлы ризыктар яшәгән Бауырха гыленә сәяхәтебезне башлайык. Татлыкайларым, мин һезгә бүген бик еңел генә әзерләнә торган тәмле кәс эшләргә өйрәтәм. Был тәмле кәсте эшләү һәрберегезнең кулынан килер. Әгәр дә инде берәй эш эшләгәндә базап калһагыз, өләсәегезне, әсәегезне яки апаегызны ярдәмгә сакырыгыз. Эшкә тотыныр алданнан әйдәгез әле төп кагыйдәләрне искә төшерәйек. Без аш бүлмәһендә Саятмыйбыз. босак менән Уйнабайбыз. һәм кулдарыбызны һәрвакыт афариндар. Бүгенге ризыкты әзерләр өчен безгә бешкән картуф, харымхак, петрушка, он, сак кына тоз менән борыз һәм әлбиттә йомыртка, сыр, һөт кирәк булыр. Был ризыклар инде һавыткыста алып киләм. Һөт, бер йомыртка һәм сыр кирәк була. Бана. Хәзер инде татлыкайларым, бөтә ризыктарны ла барлап беткәч, тәмле кәсебезне әзерләйбез. Безгә ошондай зур гына һавыт кирәк булыр. Был һавытка без һөт куябыз. Ошолай һөт итеп торыр. Бер йомыртка һатабыз. Сак кына борыз менән туз. Ике калак он һалабыз. Хәзер инде барыһын да болгатабыз. Матур итеп кенә тугайбыз. Әлбиттә, йәләккәйләрем, был эште миксер ярдәмендә эшләргә була. Әмма инде миңа ошлай уңайлырак. Йәләккәйләрем, матур итеп кенә тугырга кирәк. Бернинди дә төйрсекләре калмаһын. Йәләккәйләрем, төрле тәмле кәсләрне әзерләгән вакытта тузлы самалап һалырга кирәк. Ни өчен дигезме? Чөнки тузлы өстәп һалып була, ризыктан кире алып булмай. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Ярай. Бuna biz saf кына тоз һалдык. Һуңнан инде без тәмләп карарбыз һәм тоз итмәһә тагы ла өстәп һалырбыз. Шулай бит? Әйе. Үткәндәрем тагы ла бер сырасам һезгә. Тәмле кәсте әзерләгән вакытта башта һөт һалырга, һуңнан гына он һалырга кирәк. Әгәр дә инде һез башта он һалып, һуңнан һөт һалһагыз, һезнең тәмле кәсегез төйрсекле килеп сыга. Үәт. Булды. Йәләккәйләрем, был һавытты без ситкә алып торабыз һәм картуф алабыз. Картуфты без кыргызтың эре ягыннан үткәрәбез. Әйткәндәй, картуф бешкән һәм һавыган. Мин аны тазарттым да рәхәтләнеп кыргызтың эре ягыннан үткәрәм. Үткәндәрем, һез картуфты барыгыз да яратып ашайһығыдыр. Менә уның составындагы крахмал бик файдалы икән. Әлбиттә, кирәкле генә осрактарда. Менә мәсәлән, һезнең битегезгә төрле таптар сыга икән, картуф фөртергә кирәк. Бакһаң, картуфтың крахмалы был таптарны бөтерә икән. Тагы ла картуфты икенче икмәк дип йөртәләр. Чөнки ул бик нык туклыклы. Шулай бит? Шулай. Һәм картуфтан бөтә җир шарында төрле милле ризыктар бешерәләр. Так, бана картуф әзер. Хәзер үткәндәрем шулай ук сыр менән харымхакты ла кыргыз аша үткәрәбез.
Кыргыз ашы. Сыр үткәрә. Якынса 150 грамм сыр кирәк булыр безгә. Сырны йәлләмәгез. Бу тәмлекәсте әзерләгән вакытта сырдың төрлеһен алырга мөмкин. Булды. Сыр әзер. Хәзер инде безгә 2 тырнак харымхак кирәк булыр. Татлыкайдарым, һеҙҙең күптәрегеҙ харымхаҡты яратмай. Сөнки ул әсе тейһегеҙ, шулай бит? Әммә харымхаҡ бик ныҡ файдалы. Бигерәк тә грипп ваҡытында уны ашарға кәрәк. Сөнки ул бөтә булған микробтарҙы үлтерә. Харымхаҡты шулай беҙ Ҡырғыҙҙың ыуаҡ яғынан үткәрәбеҙ. Булды. Әйткәндәй, еләккәйҙәрем, бешкән ваҡытта харымхаҡ бик тәмле була ул. Әсеһе лә һиҙелмәй хатта. Булды. Ә хәҙер инде беҙ был бөтә ризыҡтарҙы һауытҡа һалабыҙ. Харымхаҡ, сыр. Сырҙы йәлләмәгәнме, шулай бит? Күп булды сыр. Тәмлерәк булыр. Картуфты һалам. Һәм хәҙер инде барыһын да болғатырға кәрәк. Тик татлыҡайдарым, әйҙәгеҙ әле беҙҙең ризығыбыҙ тағы ла файдалыраҡ булһын өсөн, беҙ саҡ ҡына петрушка һалайыҡ. Петрушканы тиҙ генә турап алам. Петрушканы мин шулай уҡ йыуҙым. Матур ғына итеп алам да. Һәм турайым. Ваҡ итеп турайбыҙ үткәндәрем. Тик ҡулығыҙҙы ҡырҡып ҡуймағыҙ, сөнки бысаҡ бик ныҡ үткер. Бына булды. Шулай уҡ һауытҡа һалабыҙ. Һәм картуф, сыр, петрушканы бергә болғатабыҙ. Тәмлекәсе беҙгә петрушка менән һарымһаҡ һалғандан һуң, минең аш бүлмәһендә шундай тәмле иҫтәр сыҡты. Ә инде был ризыҡты бешергәндән һуң, телеңде йоторлоҡ килеп сығыр. Еләккәйҙәрем, ә хәҙер инде беҙ ошо тәмлекәсебеҙҙе табаға һалып, ҡыҙҙырып алабыҙ. 2 яғынан. Табам минең ҡыҙған, саҡ ҡына көнбағыш май ҡуйым. Күп түгел үткәндәрем, табаның төбөн ҡаплағансы ғына. Майҙың да ҡыҙғанын көтәйек тә. Табан ҡыҙыу булғас, майы ла тиҙ генә ҡыҙа ул. Май ҡыҙғандан һуң үткәндәрем ипләп кенә берешәр ҡалаҡ картуфты беҙ табаға һалабыҙ. Өҫтөгөҙгә сәсрәтеп ҡуймағыҙ, еләккәйҙәрем. Сөнки май ул бик ныҡ ҡыҙыу. Был эште әсәйегеҙгә, өләсәйегеҙгә йәки апайығыҙға ҡушығыҙ. Ипләп кенә тигеҙләп сығабыҙ да һәр бер яғын ҡыҙҙырабыҙ. Минең тәмлекәстәрем әҙер. Үткәндәрем һәр бер яғын 2 минут ҡыҙҙырҙыҡ. Хәҙер инде ипләп кенә тәлкәгә алам да тәмлекәс әҙер. Үткәндәрем, бына ошондай тәмле генә ризыҡ килеп сыҡты. Татлыҡайҙарым, был ризыҡты картуфтан ҡоймаҡ тип атаһаң да була, шулай бит? Ул тәмлерәк булһын өсөн мин уға хатта ҡаймаҡ та һалдым. Беҙ һеҙҙең менән бигерәк егәрле булып сыҡтыҡ. Һәр ваҡыттағыса. Бына ошондай тәмле генә ризыҡты бергәләшеп ултырып ашарға ла мөмкин. Ә бөгөнгә мин һеҙҙең менән хушлашам. Тик хушлашыр алдынан иҫебеҙгә төшөрәйек. Беҙ аш бүлмәһендә бысаҡ менән
һәм кулдарыбызды ашар алдыннан һәр вакыт Афариндар. Еләккәйдәрем, гел шундай уңган, йомарт һәм акыллы булыгыз. Киләһе очрашкандарга тиклем.